Boses ng para iwas dengue damana. Pangulo! Komo usa nga bata, adto nga mga nahihiwas it aton pwede buhaton hini nga pabag-o-bag-o nga klima, kon kita ay may-ada hibabroan, kita ay mapoprotektahan. Pahinumdom tikang han mga sponsored children han Plan International Pilipinas, Radyo Pilipinas Borongan, Provincial Information Office of San mang lugar ng bansa natin. Ito ang National Broadcast Service. Ang problema ng bayan, ating ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Barangay 657. Radyo Pilipinas. Mga proyekto ng Pangulo. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. As in, maganda, no? Kasi napakamaupay han aton panahon han yana nga sa kamaghapon. Sige, nasulod kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. And it's Thursday na. Grabe, Huwebes na nga adlaw, January 22nd, 2026. And kapartner niyo hi Ate Daisy nga diton ka alas 6. Kadali la, no, iton adlaw, kadali la iton panahon. Imagine, Biyernes na naman buwas. And tanan kita looking forward, ano, kay dida la kita nakakagiruginhawa. Pag Biyernes na nga adlaw, hunahuna pa la, no, nakaka-relax na. Sige, basta isang push pa. Adi, ma-weekend na kita dadamana. And kumusta ngay-an? Aton mga nagkaabot pa la ha ira mga balay, aton mga tikang ha ira trabaho, an aton mga chikiti nga tikang ha eskwelahan, magandang afternoon. And yes, speaking hiton eskwelahan, parang quarter 3 nira examination yana, ano, mga nakasked hiton mga eksaminasyon. Kadali la. Oo nga naman kasi Enero, by April, magtatapos na naman iton school year. Hala, kadali la, no? Kasi madali na iton summer, madali na naman iton long vacation para iton aton mga estudyante. Pero usa pa ka quarter iton school year, iton iyo naman kinahanglan i-hurdle. Pero yana, adton iyo la anay exam. Nakita kasi ak, ano, may-ada mga post from the Department of Education. Yana, adton ira quarter 3 examination. Adton kanan third periodical exam ngani. Ano daw la adto, ka nagbinakasyon la kamo. I hope nakag-self-study, ano? Pero iba pa din, ano, kon iton maestra talaga presente dida hiton pag-aram hit aton naman mga kabataan. And speaking of mga estudyante, excited na gihapon aton mga taga Eastern Samar State University. Kay mabalik na hira aton ira face-to-face classes. Imagine, tikang ha Nobyembre. Nahihidlaw na kanda iya, aton iya mga instructors, mga kasangkayan gihapon, ano, mga kaklase nga waray na igkikita dara hiton online learning. So, dida na hiton Lunes nga adlaw, mabalik iton aton mga estudyante para hiton face-to-face classes hiton mga campuses hiton Eastern Samar State University. Ibig sabihin, mag-aaragaw na naman kita, no, hin mga sasakyan. Tipakadi hiton aton mga opisina, tipakadi hiton mga eskwelahan. And syempre, mahiyak dida an aton mga trike drivers, labi na didi ha Borongan, ano, kay aadi iton main campus hiton Eastern Samar State University. So, gidaki didi iton populasyon. No, haros kanan usa ngani ka bungto. No? Pero kay may-ada man parang relibo da man, ano, anay iton ira klase. No? Ngani may-ada nira, may-ada form nga kailangan fill outan. Dida naman online, ano, para la ma-account iton nga mga masulod para iton nga pagbabalik han face-to-face classes. Nahidlaw kamo, ano? Pero an giihaigat an panahon, ano, han pandemic. Yana naman para to han seguridad naman haton mga estudyante and faculty. Dara hadton may-ada mga problema na adton mga structures. Maiha na gud naman iton issue, ano, ngan pero hiton mga buildings naman dida, mga antique na naman, ano? Sige, sige. And syempre, bisan kon aadi kita hiton aton karisyuhan, yun, iwe-welcome namon kamo aton mga masulod hiton aton naman dance floor. Aton aton magiging ka-partner yana nga kulop. Aton mga diri ini pinanbubutlaw. Pwede naman kuno, ate, mag-comment na lang. Aton mga kapoy, tikang hadton ira work, tikang hadton mga pakabuhi. Ay, oo, speaking of pakabuhi, mabubuhi naman aton mga negosyo didto dapit ha Tabunan nga area. And na-radiate naman iton nga di naman hiton sawang, dara hiton presensya hiton mga estudyante. Imagine, tikang hiton magkaiba-iba nga mga bungto. An iba ngani, tikang hiton aton dapig nga probinsya hiton Northern Samar, may-ada na eskwela dinhi ha aton. So, buhi aton ekonomiya. Mga boarding houses nga mga nabakante. Pero iton mga boarding houses, ano, binabayaran la ata. Bisan waray dida iton estudyante, kay aada man iton mga gamit nga diri man pinaparentahan hiton iba. Adton ngani mga aadto han dorm ha sakob hiton ISSU, ano, ginaawhag ngani nga mag-rent la anay hira ha gawas. Gawas hiton campus. Alright, 21 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop, ngan aadi aton syahan nga nag-comment ha aton program, Fermin Hisuyot. Maupay nga kulop, ate, aadi nagkikita ha im didi ha Tacloban, samtang nainom hin kape. Asya na akon waray mahimo yana nga kulop antes kita magkaharampang kasi dapat, asya naman it akon permanente padis hiton snacks. Kape. Labi na yana nga matagom iton aton panahon, di ba? As in, kon gab-i, mahagkot. Pero hi ako, type ko hiya, no? Type ko hiya kay maupay it aton katurog. Thank you for the heart hiton nga nagpalupad. And yes, makadi na kita hiton aton mga nakuha nga mga balita, impormasyon nga aton ipapahat ha iyo para aramdaman naton iton mga hitabo dinhi naman hit aton naman palibot, ngan ano naman kuno iton ati. Okay, para hiton aton dida mga balita. Siyempre, kaulangan magbalita naman kita, no? Latest, mga kuan gad la, talagudti gad la. Ano ini, aton syahan didi. Ay, oo. May-ada mga pinailarom hin Food for Work program nga mga taga didi dapit ha sur nga dapit. Food for Work, nagtanom hira, nag-garden hira. Tas may-ada nira pagkaon tikang ha DSWD. Hala, kakilawan ko, mga taga diin adto. Oo, diin adto nga bungto. Tikang ini hiton DSWD nga ato naman photos, ano? Nagdumara aton DSWD Field Office 8, yadto mga nagtataranom, mga magduruto, haros mga nanay ada, no? Ay, dida ini ha Giporlos. Panuyo hini nga mabaton iton panginahanglan hiton na vulnerable nga mga tawo, di ngani pamilya, ngan sugad man atuhan iton na epekto hiton pabag-o-bag-o nga panahon, di ba? Epekto hiton na climate change nga dida man hiton aton sosyedad, bisan pa nga hiton aton mga panginabuhi. No? So, asya iton nga may-ada Food for Work program. Kadak-an man na di mga nanay, dida naman ha bungto hiton Giporlos. So, nag-garden hira. Ano, nannanom. An sana mayuyuon nira, ano, bisan kon tapos na hira, maubos na adton hatag ha ira han DSWD Field Office 8, ira naman ira pag-atamanon adton ira mga ipinananom kay pag-garden man adton ira trabaho para makakuha hira hiton nga mga family food box tikang hiton DSWD. Ano, kinahon-kahon kaya iton na. So, sana imintinar nira, no, ngan atamanon nira para pag-abot hin pira ka semana, di ngani bulan, ira gihapon panhimulusan. Oo. Kon mga utanon man iton. So, kuan, mga kinarton nga pagkaon tikang ha DSWD, ini ngani nga mga iginre-relief nga food boxes, asya iton an kinarawat han grupo hin aton nakikit-an didi, mga kababayin-an. Probably kadak-an ini mga nanay, ano, mga pamilyado. Pero bisan da man waray suhol, ano, dapat nagtatanom da man talaga kita. Kay para da man diri naton pinapalit nga tanan, iton ngani nga mga kuan, iton ngani nga mga pagkaon nga mga utanon, mga panakot, di ngani iton nga mga fruit bearing trees, ano? Iton nga mga prutas. So, kon magtatanom kita, iton ba nga diri kunta na nga magpapaliton nga tanan. Ngan pwede pa, hi ikaw lugod iton makapagbaligya. Ngan yana da man nga ganap. Sige, mga good news iton aton pag-iiristoryahan. Adton Department of Agriculture, ha ilarom hadton programa nga Rice Competitiveness Enhancement Fund, Rice Farmers Financial Assistance, amo in nagdistribuir talaga hira hin ayuda para hin 1,403 nga mga parag-uma didi han norte nga dapit hiton aton naman probinsya. Waray la i-mention didi. Adton aton naman photos dida tikang iton kan Cong Sheen Gonzales, ano? Kay hi adton nagsumata aton, nagaantabay kita hiton Facebook page hiton Department of Agriculture Regional Office 8, diri pa hira, diri pa available iton impormasyon. So, aadi an aton la nakuha nga impormasyon, mga parag-uma didi ha norte nga dapit hiton aton probinsya, iton northern part nga hiton mga barahaon dapit, ano, nga mga lugar. Kaari nga sa man nimo. Okay. So, 1,403 na kinarawat tikang hadton Rice Competitiveness Enhancement Fund, Rice Farmers Financial Assistance. So cash. Okay. So, nagin presente dida hini nga distribution, nakada hi Governor Ralph Vincent Evardone, nakada da man hi Cong Sheen Gonzales, nakada, ay, okay, nakada hi Provincial Agriculturist Virgilio Capon, syempre kay kanan DA program, ngan han local government unit naman han Oras, so didto ha Oras nanhatag, ano, nakada hi Vice Mayor Adolfo Mugas, ngan pira pa nga miyembro han Sangguniang Bayan han Oras. Nakada liwat hi PCL President, Board Member Ervin Pormida. Ngan syempre, aton mga tinaglawas tikang ha DA Regional Office 8 nga nagpasilitar haton paghatag hin ayuda. Sakto la, no? Sakto la iton hiya kay tikang gud hira baha. Kinahanglan yana iton aton mga parag-uma iton ayuda. Upod na iton pinansyal nga ayuda, upod na iton mga gahi kunta nga ililiwan hadton mga nabaha nga mga tanom. Nabaha nga mga, yun, basta mga tanom didto naman ha uma, no? So, maupay kay may sugad, ano, nakapadangat adton adton Department of Agriculture. An DSWD, Food for Work, adi naman cash assistance para hin mga farmers. Damo na adto, ano, an 1,400 plus nga aton na mga parag-uma nga nakinabang hadto. And may-ada kita 29 minutos na an nakalabay han alas 5. Ngadto naman kita hiton mga balita tikang hiton aton mga kapulisan. Magandang afternoon hiton aton mga taga Eastern Samar Police, headed by Police Colonel Ernesto Macasil. Adto an iya line station. Didto naman ha Lawaan, aton mga pulis sa Lawaan nga pinamumunuan ni Police Lieutenant Jonathan Rivas. Ino, ha kolaborasyon ngada haton ira MAG-PTD. Amo in nagkamay-ada hira hin community outreach program. Ano, pinaagi hin feeding ngada hin por lo menos 30 nga mga kabataan ha Barangay 1, Poblacion hiton Lawaan. So, ipinapakita dida, ano, hini nga aktibidad hiton aton kapulisan, adton ira commitment ba nga makahatag hin serbisyo ngada hiton publiko. Ngan makakuha da man hiton suporta tikang hiton aton mga komunidad, ano, para magin kabakyang ha pagsiguro hiton aton, hit kahimyangan hiton aton tagsa-tagsa nga lugar. Uy, ano adto nga ira ipinanhatag? Spaghetti. Spaghetti. Talaga mga pinulis, ha? Iya-ada pa han ira kuan, iya-ada pa han ira karaha. Samtang, ano, samtang nanhahatag hira, no? Talaga diretso tikang ha paghaon. Mga spaghetti. Oh, para haton mga kabataan dida Barangay 1, Poblacion. Mga Boy Scout talaga an aton mga pulis, ano? Aada han karaha adton ira. Hinaon la ada, gindara ngada. Tapos kinukuhit adton kada usa nga bata nga may-ada dara nga surudlanan hadton burutangan hadton spaghetti. Tapos may-ada padis nga pantulak. Ba, kay it kabataan. Asya man iton turoy, di ba? Spaghetti ha ngatanan nga oras. So, yun. Asya iton an aton usa pa nga balita han kanan yana nga kulop. May-ada pa ba kita dida posted? Ay, adton kuan. Adton sunog didto ha, ano to? Didto ha Dolores. Kadadako ngay-an han kalayo, ano, kay damo an plastic dida hadto nga hardware store, no? Dida Barangay Lunang, Dolores. Gidadakoy an kalayo, ano, kinurian adton aton mga bombero. Kinahanglan pa hira ayudahan han aton mga bombero tikang naman ha dapig nga bungto, tikang ha Can-avid, dida hadton pag-apula. Kay imagine, ano sad nga ikaduha ba nga fire truck dida ha Dolores, waray man adto andar, ano? So, asya nga nagpaayuda hira dida hadton harani nga BFP station, ngan an Can-avid adton pinakaharani. So, imagine, haros kuan iton, ha? Haros 2 ka oras an sunog. An maupay na la ngani, nasiring an Municipal Fire Marshal, ano, dida ha Dolores, kay harayo adton distansya ngada han iba nga balay. So, nahikuan la hiya, na-confine la adton sunog ngada hiton nga hardware store. Pero kaya la, gidadakoy da man adton iya sunog kay syempre pag hardware, adi iton mga pintura, adi iton mga plywood, adi iton mga plastic. Asya nga inabot hin 2 ka oras antes maapula an sunog. Kay kon nagdududrukot pa, no? Kadako hin problema. So, adton danyos inabot hin 3,000, 3 million pesos. 3 million. Na-bother ak kasi may-ada didi pakiana. Da pakiana tikang ha Manila. Naaro da man hin report. Sige. Unina na la po. On board pa po kami. So, asya iton mga kasangkayan, labot la hiton aton pagkakarampang dinhi ha kahanginan, kahuman hiton amon board work, sugad hini kahuman hiton programa, may-ada pa kami hiton iba nga work. Dapat uli na ngani, ano? Sige, sige. Anay, kadiyon ta la anay adton aton mga ka-ballroom na yana nga oras. Thank you, Coach Eufem. Ano? Oo, so, photo credits ngada hadton owner, diri iton aton nga video. Tikang iton hin vlogger. Sige, kadian ta la anay adton aton mga ka-ballroom na yana nga oras. Adton may-ada panahon, and thank you liwat hiton na power share hiton aton naman program. Ngan adton iyo naman mga cellphone, pwede na mahimo nga radyo. Download la. PBS receiver. Mababatian na niyo iton broadcast hit aton istasyon, bisan diri kamo naabot hiton antena hiton radyo. Pero didi ha internet, ano, abot na abot kamo. Basta may-ada la kamo load, o di ngani connected talaga kamo ha internet. Just like kun nagamit kamo hiton Facebook, ano? Kun nagfe-Facebook kamo, di ba, kailangan niyo hin load. Kailangan nakakonektar kamo ha wifi, no? So, asya gihapon iton requirement para mahimo nga radyo iton iyo mga telepono, iton iyo mga cellphone dida, ano? PBS receiver nga application. And yes, aada na gihapon iton Radyo Pilipinas Borongan ha TikTok. I-follow la daman niyo, ano? Para iton latest nga mga balita, impormasyon, pati YouTube. Sige, adi, adi an aton mga ka-partner pa yana nga oras. Kilawang ko la anay, hala, hi Borja, Borja, okay. Ate Daisy, pa-shout out naman po didi hiton amon lugar ha Llorente, ha Barangay 7, ngada hiton Borja family. Tikang kan okay. Thank you, okay, for joining. O, ibig sabihin, diri ka masyado busy yana nga oras para maki-ballroom. And Lydia Diray, good afternoon. Watching from Quezon City. Hi! Kumusta iton iyo panahon didto? Basta didi ha aton, mapaso iton usa ka adlaw, pero mahagkot. Oo, naaabat ngadi iton amihan. Pagkatapos naman, iton ngani nga hangin, asya ngani nga bisan iton DOST, ano, PAGASA, nagapagawas hin gale warning. So, bawal anay ha. An aton importante ngay-an nga impormasyon para hiton aton mga purupangisda ngan iba pa nga nabiyahe ha dagat. Diri anay pwede yana. Makusog iton gale force winds nga nahatag hin mabalod nga kadagatan. So, bawal, nasiring iton Philippine Coast Guard. Ayaw la anay pagpurba ngadto hin panagat. No? Kay iba man nga nakakulop, pwede pa man, pero han yana. Oo, kay naabat ako, bisan ngani hit didi, harayo na kita, tikang naman didto hiton dagat. Grabe, naabat kita hiton nga hangin. No? So, makusog kuno yung gale force winds nga nahatag hin mabalod nga kadagatan. Oh, so, bawal la anay. Hala anay daw, kulawan ta daw, bangin man la. Kangina kasi adto nga aga, nga advisory tikang ha Coast Guard Eastern Samar. Ano daw la kun existing pa iton nga dayana? Oo. Oh, asya talaga, suspendido iton nga tanan nga biyahe, hiton nga tanan nga klase hin sasakyan. Mga gudti, 250 gross tonnage. Tipaubos, ha, nga nagbibiyahe ha sakob hiton area hiton Eastern Samar. So, nasiring iton Coast Guard, makusog talaga iton gale force winds, dara hiton amihan. Kamaigo gad kay napapalo gad naman talaga kita hiton nga amihan, ano? Naaabot kita hiton nga amihan kon northeast monsoon. So, iton posible naman hini niya nga epekto, ano, maraot nga panahon, labi na didto ha dagat, makuya iton dagat. So, pamati ha, pamati, labi na dida iton aton mga natabok ngadto hiton mga isla. Diri anay pwede. Sige, di, hin-o pa naton ka-partner dida? Bangin umiliw hiton aton attendance. Irene Palsi. Ate, shout out ngadto Barangay Del Pilar, Maydolong. Hello, mga taga Barangay Del Pilar, Maydolong. Anhain ka man, Irene? Kay nasiring ka man ngadto hiton akon barangay. So, gawas ka. Ibig sabihin, waray ka nadada. Ate Prese Reyes, hello, maupay nga kulop. Ma'am, alayon gad la pag-shout out hiton akon kabugtoan. Dida Barangay Matalod, San Jorge, Western Samar. Hi, mga taga Western Samar, pati na iton mga taga Northern Samar. Ay, speaking of Northern Samar, Northern Samar ba adto nga may-ada mga narikupo nga mga kontrabando, mga sigarilyo ba adto? Damo kuan dida, damo. Ano na ini? Nahingadto naman kita hinihin kanan News Cap. Diri pa man kita human hiton aton naman program. Okay, okay. Sige, makadila anay kita. Okay. Ala, nasiring hi Prese Reyes, ano, ngada kuno ha Matalod, San Jorge, Western Samar. Ngada gihapon hiton akon bayaw hi Ronnie. Salamat han pagbasa. Tikang ha Caloocan City. Hello. Ato ngay-an hi Presi ha Caloocan, pero taga Western Samar hiya. And thank you for joining hiton aton naman program. Kuya Teo Calzado, maupay nga kulop, Miss Daisy. Uy, bakit ngayon lang, kuya? Na-miss ka namon. Waray ak bati ha imo the entire Christmas season. Makadto na la ak ha imo, no? Pamasko. Namamati nga nagkakalaw hiton Ballroom ng Bayan and more, watching from Caloocan. Maigo gad. Kuya Teo, adto ka ngay-an ha Kahiluagan. Kasiring ko nakadi ka ha Llorente, dida hiton iyo resort. Apaya Sheila, hello Ate Daisy. Okay, hi. Thank you gihapon for joining hiton aton naman program. Thank you, Ying Basa, watching from Karapdapan, Arteche, Eastern Samar. And Ma'am Sherlyn Alido Alarcas Pinicart, thank you for joining. Asyad ba, ma'am? Isked na yana hiton quarter 3 nga examination. And Floralde Dennis Ugto Agno, thank you gihapon for joining. Pati na hi Sumalyo Antonio, maupay nga kulop. Damo nga salamat hiton pakig-usa hiton aton naman program. And ano ini? Kuan naman ini. 42 minutos na nakalabay han alas 5 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Sige, sarayaw na kita para matanggal iton hagkot. Thank you for the heart. Ato nalupad. Kuan kauswagan, hingyap kangatanan. Iginaw ha bugtoan, mag-urusa na kita. Kay an unos han palalawgan napapapas na. Kaluyohan, kagugop-an, masirak na. Kay an lamrag han katalwasan, aari na. Aber butang basi hit uskupan, ining tahap-tahap basi hit tikangan, kay di na maantos hini nga tiyan, an damo nga karukayakan. Bahal nga tupa, bahal nga manlawit, diri nangungutol, diri gud mabait. Matinlaw na tubig, bagay gulan kapait. Nalakloy ha bukol, diri gud nahapit. Adi an paksiw nga linaga, sinugba nga hasa-hasa, kinarangan nga sawsawan, im-im na plamsit hin hungkada. And Giovanni Baraka, humahabol and saying, "Gandang afternoon." Hi, thank you. Kay di na maantos hini nga tiyan, an damo nga karukayakan. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat. O kaya ikaw, imo pagpalakat. Matinlaw daw tubig, bagay gulan kapait. Nalakloy ha bukol, diri gud nahapit. Adis nga rasa nga sumsuman, is mag-irig no mit mag-aga, tiyan mailog hin tukada, bisan unan mo nga hugada. Aber butang basi hit uskupan, ining tahap-tahap basi hit tikangan, kay di na maantos hini nga tiyan, an damo nga karukayakan. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat. O kaya ikaw, imo pagpalakat, pag-ikmat, ngan ayaw pahuway. Sikat nga irimnon an bahal nga tuba, kon pinapadisan, ginilaw ngan sinugba, ikupan hin sabaw, manok nga linaga, an imo pag-abat, nagtitikarasa na, sige an hugada, nga dahit mag-aga, kay haros ngatanan, mag-aram kumanta, kay makaripiwak iton gitarista, kay bisan naidlom, nakakakumpanya. Kadam-an nabilin an bahal nga tuba, kay an iya rasa damo an naanga, an mga okasyon, labi na kon patron, an bahal nga tuba, amo ira ayon, an mga bisita, diri nag-aalam, an bahal nga tuba, an hinahampangan, sige an hugada, nga dahit mag-aga, kay maka Ari liwat hi Madi kumanta. Hala, sagayi na, ipisi-pisi pa, sige na bangkero, ayaw paglangana, ako la pag-inom, para pakondisyon, kay bangin sunod, kamo an pakantahon. Hala, sagayi na, ipisi-pisi pa, sige na bangkero, ayaw paglangana, ako la pag-inom, para pakondisyon, kay bangin sunod, kamo an pakantahon. Alright, hinumdom la ak, ano, an kuan kasi han kanan DILG pag, aw, kanan Office of Civil Defense Region 8, aton paghatag hin mga DRRM awards ngada aton mga local government unit, aton kabaskog, recognizing champions in DRRM, dinhi naman ha region, di ba? Damo na aton mga awardees, sugad han Borongan, naka-gold. Maaram kamo, naghatag hin information number nga adton ira information number. Sayaw. Mga kapulisan ngay-an. Damo adton mga pulis nga mga dancers tikang ha ESPPO adton sinalida dida hadton Kabaskog 2026. Pagrekognisar hadton champions ha DRRM nga mga local government units dinhi naman ha aton region. Kagirisyuhi kay maaram kamo didi ha kuan, iton aton mga kapulisan, gidamiha ira iton mga dancer. As in, mga magkarit talaga. Tapos kadak-an naman ha ira hini nga mga dancer, mga vlogger. Ma'am Alet Maiso, maupay nga afternoon. Kumusta? Thank you for joining. Pwede pa ba sumayaw? So, adi na kita, no, hiton na last piece sa aton Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Last piece na, ha, kadali la iton oras. Alright. Tatay Noel Discar, thank you for joining. And ayun, pasayaw. Last piece. Para hiton Memoration family ha Pagbabangnan. Ay, Tatay Ingo, I hope sinayaw ka. Hasulat naman, ah. Oo, tanan balitaw hiton mga nakiki-ballroom yana nga oras, damo nga salamat, ah. Maigo gad, gimahal iton isda. Kasi makuri yana iton pangisda. Ay, diri ngani pwede mangisda yana. Bawal. Akay ta adi nga iba, baga naman hin bahaw. Kasi dapat kasi yana, ano, iton aton ba kwarta diri nasasayang daman kun napalit kita hini nga isda, ano. Dapat daman presko iton aton napapalit. Mahal kaya, ano, tapos matatagan la kita hin diri na maupay. Mga butod ba, no? Alright, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Huwebes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and more. An ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer Kuya Razel, Boboy Rubin, Chief Tech Joey Policarpio, ngan akon naging kapartner yana, Coach Eufem Buna Jr. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Ingat. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan syahan haton aton balita. Hardware ha bungto han Dolores nasunog, 3 milyones pesos kantidad han danyos. Wara nahipatik nga nasamaran o naawat an kinabuhi, kundi maabot hin 3 milyones pesos adton balor han danyos katapos lamunon han kalayo in usa nga hardware ha Barangay 15, Ulunang, Dolores, Eastern Samar kanina han pasado alas 5 han aga. Sumala kan Senior Fire Officer 4 Henry Magdua, Municipal Fire Marshal han Bureau of Fire Protection Dolores, an nasunog in usa nga two-story semi-concrete mercantile occupancy, usa nga hardware store nga gintatag-iyahan hin usa nga negosyante nga Engineer Bill Steele. An sunog nga inabot hin syahan nga alarma amo in igindeklarar nga fire under control ha ayuda han BFP kan AVID mga alas 5:50 na han aga, ngan opisyal nga igindeklarar nga fire out mga alas 7:45 han aga. Basar han pauna nga imbestigasyon han mga awtoridad, ginkikitaan nga electrical arcing o short circuit an gintikangan han kalayo nga inabot hin haros 2 ka oras. Tal nga antes tal nga mapuypoy dara hadton combustible ngan epekto sa sakob han nasabi nga tindahan. Sumala pa kan Magdua, ha pagkayana padayon pa adton pagkolekta han mga imbestigador hin mga ebidensya nga isusumiter ha fire laboratory para hin mas mahugot nga eksaminasyon agod makumpirmar an tinuod nga gintikangan han dako nga kalayo. Ini amo in ikaupat na nga sunog nga nahitabo dinhi ha probinsya han Eastern Samar, yana la nga pagsulod han tuig 2026. Kasumpay hini, naapelar iton BFP ha publiko nga maghirot, siguraduon adton tuhay nga electrical connection ha mga panimalay ug establishmento, ngan magpartisipar ha mga lecture, symposium hiton Bureau of Fire Protection bahin ha fire safety para malikyan an sunog. Ngan samtang ha lain naman nga balita, Philip Morris, Fortune Tobacco Corporation, nanhatag, nandistribuer hin food packs ha Barangay San Pablo dinhi ha siyudad han Borongan. Ha panuyo nga makabulig ha komunidad, nagdumara hin distribution hin food packs adton Philip Morris Fortune Tobacco Corporation ha Barangay San Pablo didi ha Borongan City, nga personal nga gintambungan ni Governor Ralph Vincent Evardone, kaupod adton mga tinaglawas tikang hini nga PMFTC nga hira Sheila May Zapanta ngan Kelvin Rubino. Iginpahayag ni Governor Evardone adton iya hul-os nga pagpasalamat han PMFTC dara hiton ira padayon nga pakikipagbinuligay ngada hiton aton naman probinsya, labi na para hadton mga programa nga direkta nga nakakabulig ha mga residente ha barangay. Sigon han gobernador, an sugad hini nga inisyatiba in pamatuod hiton marig-on nga sumpayan hiton provincial government ngan mga pribado nga sektor para han kapakanan hiton mga mulupyo. Ha kabug-osan, inabot hin 500 nga food packs adton igindistribuir ha mga residente ha Barangay San Pablo. Pagkaurusa naman ngan pagbinuligay hiton gobyerno ngan pribado nga sektor adton iginpakita hini nga inisyatiba agod padayon nga mahipadangat iton ayuda ha mga komunidad ha nasabi nga lugar. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines.